¿Qué onda, banda? Yo soy Soski Motovlog. Y bueno, pues para toda la gente que me había preguntado por cómo se escuchaba el escape, bueno, pues ya les voy a hacer un videito para que vean cómo se escucha mi Suzuki. Y igual mencionar que este escape yo lo compré en Instinto Biker. Tiene un costo de alrededor de 1,800 pesos más o menos. Y lo bueno de este escape es que tiene dos modos de uso. Tiene un modo que es como para hacer menos ruido, y tiene otro modo que es como para aumentar mucho más el ruido. Entonces ahorita lo traemos normal, escuchen. Entonces ahorita está en el modo ruidoso, por así decirlo. Así que la verdad que agarra un sonido muy bueno. Entonces miren, escuchen. Es un sonido bastante, bueno, es un poco grave, tampoco es muy molesto, y la verdad que se escucha bastante bien. Igual al ir andando no es muy ruidoso, y hace que la mayoría de los automovilistas te vean y pues sepan de que estás ahí. La verdad que a mí me ha hecho de mucha ayuda, porque hay veces en la que la gente va en el celular, va distraída, y pues gracias al escape, con darle unos cuantos llegues, pues te escuchan. Entonces la verdad que yo les recomiendo que a su moto le pongan un escape ruidoso, no tanto, que sea regular, que se escuche bien y que pues les ayude a que los vean los automovilistas más que nada. Entonces ahorita vamos a ponerle el DB Killer para probar lo que es el modo silencioso. Así que vamos allá. Listo, amigos, le acabamos de poner lo que es el DB Killer. Como pueden ver ahí, ya no se alcanza a ver tanto bueno, el hueco disminuye bastante. Si quieren vamos a retirarlo, si se deja, claro. Sí, creo que no se va a dejar, amigos, así que es que el otro día lo apreté de más y creo que el tornillo lo barrí, pero así sale, ustedes no se preocupen, sí sale. Mientras voy a enseñarles cómo se oye así. Veamos. Ok, como pueden ver, el ruido disminuye demasiado. Entonces, aún así el ruido es bastante bueno. Es bajo, pero no cambia el tono, vaya, sigue siendo un tono un poco grave, y la verdad demasiado agradable. Vamos a escucharlo.
sabe ni a dónde va el carnal. Bueno amigos, como pueden ver, es demasiado sutil el sonido. Es una buena manera de llamarlo, sutil. Entonces la verdad que, por ejemplo, si no quieres estar haciendo ruido o algo así, pues esta es tu mejor opción. Por si, por ejemplo, hoy no quieres hacer ruido pero mañana quieres ser más escandaloso, pues es tu mejor opción. Así que ahorita en esta calle voy a dejar la cámara grabando por aquí para que escuchen más o menos cómo se oye al pasar la motocicleta. Ok amigos, aquí podemos ver el ruido de ahora. Y vamos a quitarle. Como pueden ver, el ruido es más intenso. Y bueno amigos, pues ahí tuvieron el video y también queremos anunciarles que para la rifa que vamos a hacer de la alarma de Instinto Biker, los requisitos para participar es estar suscrito al canal y tienen que ir a Instinto Biker por un sticker de Soski Motovlog. En estos stickers van a ir unos números, yo creo que vamos a hacer alrededor de 100 números. Así que si quieren su boleto, por así decirlo, pues los espero en Instinto Biker. El primer lugar se va a llevar lo que es una alarma GPS de Instinto Biker. Y el segundo y el tercer lugar se van a llevar unos pin locks universales de la marca Wipro 100% recomendados. Igual ya próximamente les voy a estar subiendo lo que es una reseña más o menos de mi experiencia con estos pin locks, ¿va? Así que cuídense mucho banda, ahí los estamos viendo, los espero ver en Instinto Biker muy pronto, cuídense mucho, bye.